Moien. Moien. Also. Also. Hey, du ass schon een do. Moien. Hey, du ass schon een do. Moien. Wars du bei mir an der Klass? An dann nach e Share op Facebook. Moien, wéi geet et? Ech schécken och nach e puer Leit de Link. Et ass en Test, et klappt nach net alles wéi et soll. Geet geschwënn un, an zwou Minutten. War mol, wéi heescht den da? Ok. Ass e Schüler. Ech maachen den Toun ewech. Ass e Schüler aus menge Klassen hei am Chat. Naja, däerf ee säi Gesiit net méi upaken. Nee. Bon. Also, et ass véierel op 5. Normalerweis fänkt elo de Cours un um INL Belval, Niveau A2 2. An dat hei ass elo en Test, en Experiment. Ech hoffen et klappt. Et kascht näischt an dir kënnt zu all Moment aschalten an de Cours dann matkucken an och Froe stellen iwwert den Chat. Et ass esou, beim INL, do schaffe mer mam Buch Schwätzt Dir Lëtzebuergesch? An hei geet et elo ëm den A22. A22, Lektioun Numero 5. An do si mer Säit 84 a Säit 85. Dat gesäit esou aus. Voilà, dat ass d'Säit 85, 84. An hei ass d'Säit, hoppla, esou, Säit 86. Dir kënnt dat Buch kafen, also mir schaffe mat deem Buch, dat ass obligatoresch. Normalerweis geet et an der Lektioun 5 ëm de Passé composé, mee hei geet et ëm Zukunftspläng. An bon, dat sinn also Projeten, déi een huet fir seng Zukunft. A wat steet dann hei Schéins? Ech liesen dat da mol vir. Oh mei, dat Joer war awer esou séier eriwwer. An elo hu mer eisen Diplom schonn an der Täsch. Ma ech freeë mech elo mol op d'Vakanz. Déi hunn ech verdéngt. An no der Vakanz fänken ech u mat sichen. Déi hunn ech verdéngt, j'ai mérité, I earned. Dann d'Figur Nummer zwee, déi kuckt op en Haus, also dat ass eng Denkblos, déi denkt un en Haus. An dann 3, Meng Demandë leie scho prett, ech schécke se direkt déi nächst Woch fort. Ech muss onbedéngt eng Aarbecht fannen, ech wënsche mir en interessanten Job, hoffentlech hëlleft den Diplom mir dobäi. Dann Figur Nummer 4, déi denkt un eng Hochzäit. An d'Figur Nummer 5, wat denkt déi? Ech hu jo schonn eng Aarbecht, mäi Patron wollt awer, dass ech mech weiderbilden. Sécher hunn ech elo méi Chancen op eng Promotioun. Ech wëll Karriär a menger Firma maachen. Weiderbilden, dat heescht Formation continue, zousätzlech Diplomer maachen. A wat steet dann hei? D'Alma, de Ben, d'Chloé, d'Damaris an den Edis hunn hiren Diplom vun der Formation continue kritt. Si hunn e kritt, dat ass de Passé composé, ils l'ont reçu, they got it. A wat musse mer maachen? Punkt eent, Liest d'Texter an den Denkblosen. Schreift en Text fir d'Pläng vum Damaris a vum Edis. Schreift zu zwee dem Damaris seng Pläng, dem Edis seng Pläng an dono liest d'Texter vun ären Noperen a vergläicht d'Zukunftspläng. Voilà, dat ass déi éischt Säit an dann, wa keng Fro ass, nee, elo 10 déi scho kucken, tiptop. Wann da keng Fro ass, dann liesen ech iech d'Léisung vir. Dir wësst, dass der d'Léisung vun dësen Exercicer um Site vum INLL.lu fannt. Voilà, wou ass. Wou ass dat dann hei? Zousazmaterial, Léisungen. Also, wat steet dann hei? Also Dir fannt dat online. Ech setzen Iech de Link och an den Edmodo, da kënnt der et do noliesen. Punkt eent, Liest Texter an den Denkblosen, schreift en Text fir d'Pläng vum Damaris a vum Edis, schafft zu zwee. Bon, dat hu mer jo elo gemaach. Hei ass dann d'Äntwert, dem Damaris seng Pläng zum Beispill, Lo hunn ech endlech mäin Diplom a kann un den nächste Projet denken. Ech géing gär en Haus kafen, et muss net grouss sinn, mee et soll e klenge Gaart hunn. Ech géing gär en Haus kafen, dat ass e Conditionnel, géing gär kafen, j'aimerais acheter, I would like to buy. Dem Edis seng Pläng zum Beispill, De Mohammed. Moien Mohammed. Mir schaffen mam Buch Säit 84. Voilà. Also dem Edis seng Pläng. Zum Beispill, ech hunn e ganz gutt Resultat an ech sinn immens houfreg op mäin Diplom. Dat muss ech dem, dat muss ech direkt dem Stéphanie erzielen. Erzielen, raconter, to tell. Oh, ech sinn esou frou mat him. Mir bestueden eis an zwee Méint. On va se marier dans deux mois, we'll marry in two months. An ech misst meng Nues botzen. Oh, hei do läit en Schnapp. Ja, dat ass alles net esou einfach. Live. Bon. Äh, an d'Gesiit net upaken, hä? An d'Fangere wäschen. Ass dat eng Welt. Huet soss een nach eng Fro dofir d'Säit 84, Zukunftspläng? Ech mengen net. Ech kucke mol ob ech nach vläicht iergendeen hunn deen sech wëll umellen. Nee. A wéi gesäit et op Facebook aus? Ass do keen? Facebook. Oh Mann. Ech hunn erëm ze vill Fënsteren op. Ok, sinn ech erëm hei live, ja. Also, dann hu mer d'Säit 84 gemaach. Da geet et elo weider mam Buch Säit 85. Ah, d'Julie ass do. Moie Julie. Mir si säit 85. Dir kënnt dee Clip herno och nach eng Kéier kucken, also dir verpasst näischt. Mee mam Chat ass ebe flott, well da kënnt der live Froe stellen. De Joao! Moie Joao! Alles ok. An wann wann Iech dat gefält, da kënne mer dat jo widderhuelen. Ech fannen keng schlecht Saach. Ech weess just nach net richteg wéi ech dat elo hei soll maan. Ech weess och net, ech weess net wéi een Internetsäite soll ablenden. Pardon, et kann een och zu zwee eng Live-Konferenz maan, mä sorry ech weess net wéi dat geet. Dann probéiere mer elo mol esou. Also Säite 85 hutt der Äert Buch. Wat hätten se dann do gär, Säit 85? Säit 85, déi gesäit esou aus. De Punkt 3, Liest a lauschtert den Dialog. Notéiert dem André seng Pläng a Stéchwierder. Vergläicht mat Ärem Noper. Stéchwierder, Mots-clés, Keywords, braucht also keng ganz Sätz ze maachen. An dann hu mer do zwou Persounen, d'Anna an den André. An dat ass den Audio Numero 106. Hey, den Nabil ass och do. Moien Nabil. Moien Nabil. Säit 85. Also da lauschteren ech mol 106. Ech d'Audiosdatei sichen. Ech hoffen, dass keen Copyright-Problem drop ass, wann ech dat elo virspillen. Also ass den 106. Dat dauert eng Minutt. Liest a lauschtert den Dialog. Notéiert dem André seng Pläng a Stéchwierder. Vergläicht mat Ärem Noper. So, frees du dech heiansdo, wat mir wuel an 10 Joer maachen? Jo, ech hu schonn eng konkret Virstellung. Ech hoffen, dass ech bei menger Firma bleiwen an do Karriär maache kann. Ech wëll genuch Sue verdéngen an e flott Appartement an der Stad kafen. Ah, du denks just un deng Karriär. Ech denken un eist Liewen. Jo sécher, dat ass och wichteg. Ech wëll, dass mir zesumme bleiwen an eis bestueden. A mir kréien natierlech och Kanner, zwee oder dräi, an eng Kaz. Gutt, an du schaffs da just nach 50 Prozent an déi aner 50 Prozent këmmers du dech ëm d'Kanner. Äh, firwat dann ech? Du kanns jo doheem bleiwen, oder d'Kanner ginn an d'Crèche. Aha, a wat hues de soss nach fir Pläng? Ech géing gär de Sproochentest maachen a Lëtzebuerger ginn. Wann alles gutt geet, da kann ech dat schonn den nächste Summer maachen. An duerno géing ech mech och nach gär an der Informatik weiderbilden. A wat sinn deng Pläng? Hm, ech weess et nach net esou genee. Liest a lauschtert den Interview. Voilà, hu mer dat gelauschtert. Moien Avril, ech weess. Mir maan d'Säit 85 am Buch an dat war elo grad de Punkt 3. Maja, da widderhuelen ech den Text eng Kéier. Ech maan hei mol aus. Also. So, frees du dech heiansdo, wat mir wuel an 10 Joer maachen? Heiansdo, parfois, sometimes. Jo, ech hu schonn eng konkret Virstellung. Ech hoffen, dass ech bei menger Mamm, bei menger Firma bleiwen an do Karriär maache kann. Ech wëll genuch Sue verdéngen an e flott Appartement an der Stad kafen. Verdéngen, acheter, to buy. Jo, esou war dat fréier d'Liewen. D'Leit hunn Zukunftspläng gehat. An, ah, du denks just un deng Karriär, ech denken un eist Liewen. Eist mat t, well Liewen ass sächlech. Jo, sécher, dat ass och wichteg. Ech wëll, dass mir zesumme bleiwen an eis bestueden. A mir kréien natierlech och Kanner, zwee oder dräi an eng Kaz. Wat ass wuel? Wou steet dat? freet d'Meri. Moie Meri! Wuel, interessant. Éischte Saz. Ah, okay. Ähm, wat mir wo wat also dat ass erëm esou ee vun deene Wierder, dat net 100 Prozent néideg ass. Okay? Du kanns also och soen, wat maache mir an 10 Joer? What will we do in 10 years? Äh, qu'est-ce qu'on va faire dans 10 ans? Mee hei ass et dann wuel probablement, what will we probably do in 10 years? In 10 years time. Well, what, what will we do in 10 years? Jo, wat, wat mir wuel an 10 Joer maachen. Ech hätt de wuel net dohinner geschriwwen, well deen ass natierlech net falsch, gell? Dat ass méi stilistesch. Ok, Mary, merci. Jo, also wou war ech stoe bliwwen? Gutt, an du schaffs da just nach 50 Prozent an déi aner 50 Prozent këmmers du dech ëm d'Kanner. Këmmeren, sech këmmeren, to take care, tu vas t'occuper des enfants. Ah, firwat dann ech? Du kanns jo och doheem bleiwen. Oder d'Kanner ginn an d'Crèche. Ass e bësse schonn Sträit, eng kleng Diskussioun. Do sinn der nach. Moie, moien. Super, da si mer schonn zu 16. Wat? Aha. Aha, a wat hues du, wat hues de soss nach fir Pläng? Pläng ass de Pluriel vu Plang. What else do you plan? Ech géing gär de Sproochentest maachen. Conditionnel, géing gär maachen, I would like to do. A Lëtzebuerger ginn, I'd like to become Luxembourger, j'aimerais devenir Luxembourgeois. Wann alles gutt geet, da kann ech dat schonn den nächste Summer maachen. Wann alles klappt, ne? Ok Nabil, du kanns herno alles op Youtube nach eemol kucken. An duerno géing ech mech och nach gär an der Informatik weider bilden, gär weider bilden, also Formation continue. Nabil huet net d'Buch, jo dat, sorry. Maach eng Foto vum, nächst Kéier maache mer d'Säit 86, 87 Nabil, ok? Maach eng Foto mam Handy, Säit 86, 87. Jo, also hie géing sech gär weiderbilden an der Informatik. An wat sinn deng Pläng? Hm, ech weess et nach net esou genee. I don't know yet exactly, je sais pas encore exactement. Jo, an dann eben déi Geschicht mat de Stéchwierder, Famill, Aarbecht, Wunnen, Weiderbildung. An do hutt Der dann am Zousazmaterial d'Léisungen. Also Famill, dat sinn dann d'Léisungswierder, also d'Stéchwierder sech bestueden, zwee oder dräi Kanner. Aarbecht, Carrière a senger Firma maachen, Wunnen, en Appartement an der Stad a Weiderbildung ass Sproochentest, Informatik. Ok, ass dat esouwäit kloer? Dann kënnt den nächste Punkt, 10 Joer méi spéit, ten years later, hei fir den Nabil. Ok, dat sinn dann elo d'Fotoen. An do gesitt der, dass dann eben d'Fotoen sinn net grad esou verlaf wéi dat geplangt war. Heiansdo kënnt mol eppes dotëschent. Weess ee jo ni, ja. Wat solle mer dann do maachen? Punkt 4, Kuckt d'Biller a vergläicht mam Dialog. Wat huet sech wierklech realiséiert? Wat ass anescht wéi an den Zukunftspläng? Schwätzt zu zwee. Hey, de Lefteris ass do! Moie Lefteris! Si mer bal komplett. Merci fir d'Aschalten. Thanks for connecting. Mir si säit, mir si, dat ass esou komesch mat engem ze chatte live an där gesitt mech, mee ech gesinn äech net. Dat ass e coolen T-Shirt. Ech D'Sharon seet elo, Nee, du muss e Kostüm undoen. Jo, Sharon. Mir si säit 85. An dat ass de Punkt 4. Jo, also kuckt d'Biller a vergläicht mam Dialog, wat huet sech wierklech realiséiert, wat ass anescht. Schwätzt zu zwee. A wat wëllen si, wat gi si do u vu Léisung? Ech liesen einfach mol vir, wat si hei proposéieren. Zum Beispill, Den André ass net mam Anna bestuet, hien huet eng aner Fra. Et huet net geklappt. Si hunn 3 Kanner, een Hond, een mat zwéin E, well et ass just een, et ass net one dog, but only one dog. It's not a dog, it's one dog. An eng Kaz, a cat, un chat. Hie wunnt net an engem Appartement an der Stad, mä an engem Haus um Land. Alles an der Rei, Ali! Pardon, an dann, Hie wunnt net an engem Appartement an der Stad, mä an engem Haus um Land. Ah, wat schreift en? Wat soll, wat soll ech maachen, Nabil? Wann ech glift, huet Moine fir Astrch. Ech verstinn dat net. Schéine Bonjour fir d'Astrid oder Astrch, ech weess net, wat s de mengs. Bon, also hie wunnt an engem Haus um Land, um Land, dat ass dann à la campagne. Also hie wunnt net an engem Appartement an der Stad, mee um Land. Mir soen dat esou, um Land, à la campagne, countryside. Hie schafft net méi a senger Firma, hien huet d'Aarbecht gewiesselt. Merci Nabil. Hien huet d'Aarbecht gewiesselt, also he got another job, he changed his job, il a changé de travail. Hie gëtt, gëtt elo Coursen, dat ass den Ausdrock Coure ginn. Il donne des cours, il enseigne. He teaches. An hien huet de Sproochentest gepackt. Hien huet gepackt. Wat ass dat? Wie weess dat? Moie Joe Dux, wien och ëmmer s de bass. Wéi ka mer dann dohinner schreiwen, hien huet gepackt? Wat ass dat? Hien huet gepackt. Eng grammatikalesch Analys. Hien huet gepackt. Ja, Mary, merci. He passed. Jo, dat ass also il a réussi. Dat ass de Passé composé, de Perfekt, Hëllefsverb hunn plus Participe passé. Hien huet gepackt. An hien huet d'lëtzebuergesch Nationalitéit kritt. Hien huet kritt, dat ass d'selwecht. Hien huet kritt ass nees Passé composé, Auxiliaire hunn, Hëllefsverb hunn, a kritt ass de Perfekt, Participe passé vu kréien. Mä super. Ass soss nach eppes am Buch? Et ass net schwéier, Nabil. Dat ass A22, ja. Wat soll ech soen? Dir hutt alles scho bei mär geléiert. Dat ass wonnerbar. Dat ass einfach. Merci Nabil. Jo, dat ass eng kleng Widderhuelung. Sou, an dann, wat ass als nächst um Buch? Punkt 5, Schreift en Text iwwer Är privat oder berufflech Zukunftspläng. Benotzt dës Ausdréck, Utilisez ces expressions, Use these expressions, An 10 Joer, also in ten years, dans dix ans. Easy come, easy go, easy peasy. Ech hoffen, I hope, hoffentlech, hopefully, espérablement, ech weess, dat gëtt et net. An 10 Joer wëll ech, ech géing gär, ech plangen. An dann de Punkt 6, Liest Ärem Noper den Text vir a schwätzt zu zwee iwwert Är Pläng. Bon, dat kënne mer elo hei net maachen. Et ass och elo säit 84 a 85 keen Exercice virgesinn am Zousazmaterial. Ech schécken Äech e Word-Document iwwer Edmodo an iwwer Mail. Dir kënnt dat dann doheem ausfëllen. Ma ech kann awer hei de Punkt 5 mol bëssen selwer probéieren. Wat kinnt een dann do schreiwen? An 10 Joer, ma ech hoffen, datt ech nach liewen. I hope that I am still alive. J'espère être encore en vie, hein. Hoffentlech, an dann d'Inversioun, sinn ech gesond. Weess ech och net. An 10 Joer wëll ech, hm, an 10 Joer, wat wëll ech hunn? An 10 Joer. Wëll ech keng Problemer hunn, I don't want to have any problems, j'aimerais pas avoir de problèmes. An dann, ech géing gär, allez, ech géing gär duerch d'Welt reesen, ass jo egal. Reese mat engem S, jo. I would like to travel the world, j'aimerais, j'aimerais voyager à travers le monde. Jo, Mystère, richteg, je souhaite encore vivre. An ech plangen, Ech plangen, ech weess net wat ech soll soen, ech plangen esou am Moment ass ee scho frou wann deen nächsten Dag nach iergendswéi opsteet an an net muss houschten. Ech weess net, wat kann ech soen, ech plangen. An d'Pensioun ze goen. Voilà, I, I uh, plan to, to retire. Je, je prévois de, de, passe, euh, de prendre ma retraite. Voilà. Ok. Dat war dann d'Säit 84 an d'Säit 85 vun eisem Buch. Ja, don't retire. Thank you. You're still young. Du bass nach jonk. Naja, net méi grad, mee bon. Nächste Kéier, dat ass also dann en Donneschden, dat ass dann d'Säit 86, dat ass d'Liewen, an d'Säit 87, dat ass. Op ee Bléck, at a glance, op ee Bléck, en un coup d'oeil. Da maache mer déi Säiten. Nach net, du bass och jonk. Merci Nabil, jo den Justin Bieber ass méi jonk wéi ech. Méi jonk. Ok, hunn ech soss eppes vergiess? Hutt dir vläicht eng Fro? Kann een dat ouni ze soen? Ech plangen an d'Pensioun. Nee. Ok, dat ass eigentlech, ech plange fir an d'Pensioun ze goen. De fir loosse mer ewech an dann ass et einfach ech an ech plangen an d'Pensioun ze goen. Oder ech, wat nach besser ass, ass ech, ech plangen d'Pensioun ze huelen, to take. Jo, dat mat fir ze, dat ass extrem komplizéiert. Dir fannt op Youtube eng Lektioun mat Learning Luxembourgish with N. An hatt huet do, ech kucke mol ob ech déi fannen. Learning Luxembourgish with N an hatt huet do eppes mat ze gemaach. Jo, hei ass en. Ech ginn Iech de Link, ech maachen Iech de Link an den an den Chat. Copy. Voilà, bass de do, da kanns de den hei kucken. Learning with N ze. Dat ass kee Meter einfach. Da misst ee vläicht och eng Kéier Exercicer dozou entwéckelen. Jo, en anere Punkt, deen ech Iech och nach wollt soen, dat ass, ech hu jo déi vill Online-Exercicer entwéckelt op exercice.lu, www.exercice.lu. An déi Exercicer hunn ech mat Learning Apps gemaach. A Learning Apps hunn op hirer Facebook-Säit geschriwwen, datt hire Site permanent zesummebrécht, well einfach ze vill Leit am Moment Learning Apps benotzen, bis zu 42.000 Leit pro Minutt. Dofir brécht dann de Site zesummen, Learning Apps. An der kënnt awer ëmmer kucke goen, exercice.lu. Ech versichen och nach neier online ze setzen, awer hien akzeptéiert et net, well de brécht permanent zesummen, du kanns näischt maachen. A fir de Rescht weess ech och elo net wéi et weidergeet. Jo Nabil, ech weess, d'Anne huet eben säi Stil, hatt huet dat ebe méi fir déi engleschsproocheg Communautéit gemaach. Mee et ass elo spontan wat mer afält. Ech sichen, wann ech nach eppes aneschters fannen, dann da mailen ech iech dat. Awer ech hunn dee Punkt elo net preparéiert. Dat ass relativ komplex mam ze, mam fir ze, dat hänkt vun de Verben of. Jo, wat wollt ech nach soen? Also mat exercice.lu, ech setzen do nach Saachen dran, ech schécken Iech Saachen, ech setze Saachen op den Edmodo. Der kënnt dëse Clip och, Dir kënnt dëse Clip herno och op Youtube nach eng Kéier kucken. Nabil, ech sinn net brav op Englesch. Ech sinn net gutt am Engleschen. Tjo, du kanns dech an en Engleschcours um INL aschreiwen, wann den INL erëm eng Kéier opgeet. Ech hunn och gelies am Essentiel, datt e Student, eng Studentin um Site vun der Uni de Coronavirus huet, positiv getest ginn. Jo, wat soll ech soen? Et ass am Moment eng Katastroph. Nach hu mer Stroum a Waasser. Ech maache wat ech kann. Hei war elo mol en Experiment. Huet ee vun Äech eng Fro nach fir d'Lektioun vun haut? Preparéiert Är Verben, kuckt exercice.lu, wat kann ech nach roden? Kuckt rtl.lu, do sinn och permanent Nouvellen eben op Lëtzebuergesch, och mat Audio a Videodateien. A fir de Rescht, wann dat dann ok ass, gesi mer eis en Donneschden. En Donneschden, dat ass dann den 19. En Donneschden, 19. Na, 3030, nee. 2020 um véierel op 5 nees Videochat. Ass dat eng eng gutt Iddi oder sot der, nee dat do ass Kabes, dat bréngt näischt? Merci Mary. Ween ass de Fire Knight 555? Wat ass däi richtegen Numm? What's your real name? Dir hutt alleguerten hei Pseudonymen. Ech weess net, sidd Där Schüler beim, bei mär am INL oder net? Fire Knight ass de Lefty. Iron Man ass méi staark wéi de Fire Knight. Méi staark. Huet soss nach een eng Fro? Ah, wéi laang sinn ech elo online? 42 Minutten. Well ech wëll de Clip elo och nach op Youtube eroplueden an ech weess net, ob et do eng Zäitlimit gëtt. I don't know if there is a time limit. Je ne sais pas s'il y a une, une limite de temps. Voilà. De Rescht schécken ech iech per Mail, Edmodo. An dann passt gutt op iech op, wäscht är Fangeren, paakt äert Gesiit net un. Ech weess net méi wat ech soll soen. Et ass eng geckeg Zäit. Et ass wierklech vill méi schlëmm wéi een sech dat ka virstellen. Vill Leit kucken an der Lescht de Film Contagion, Contagion mengen ech. Mee bon, ech si jo do keen Expert an ech hu mech hei op de Bleift doheem, merci Miri, bleift doheem, sidd solidaresch, bleift doheem. Mir maache lo just nach online Cours mat Videochat. Ech wëll elo hei och net ze vill Dommheete verzielen, well et ass jo awer iergendswéi en offizielle Cours vum INL. An jo, passt op iech op, méi kann ech net soen. Villmools Merci, all Guddes. Äddi, bis bis hoffentlech geschwënn hein. Ech wënsche gutt Gesondheet, merci gläichfalls. Bis hoffentlech geschwënn, so espérablement à bientôt, hopefully until soon. Ech weess, espérablement gëtt et net, mee ech fannen dat esou witzeg. An dann bis en Donneschden, hein. Dir fannt mech och op Facebook. Allez, merci hein, bis dann, ciao.